Xyoo no laij teb yuav liag na. No ces peb muab maiv laij teb yuav liag na. Ntxhab kawg li, ntxhab tsis heev thiab, kuj ntxhab rau dig thiab tab sis mas kuj tiaj tsawv thiab maiv laij tau ces muab maiv laij teb yuav liag na. Peb teb chaws no ces yeej ua liaj ntxov zog na, yog ua lig lig ces tsis tau noj ces ua ntxov na, rau qhov tias teb chaws peb nyob ntawm no ces nws no tau ntxov no ces tsis yuav ua lig liaj lig lawm no ces nws yuav tsis, tus nplej yuav txhawv tsis zoo na ces peb ua ntxov ntxov zog na. Ces lub hli peb no peb twb ua yuav liag lawm, ces peb ua txog lub hli plaub tej ces lawv twb coj liaj tag ib nrab lawm na. Nej sawv daws saib saib muab maiv laij li no puas zoo thiab laij thiab. Peb tej yuav liag peb muab maiv laij li no ces ua tau cov av mos mos ces nws kuj zoo, cov yuav liag nws kuj tuaj zoo zoo thiab. Rau qhov tias lub sij hawm no sij hawm tshav ntuj ces ntuj tshav heev ces nws kub kub no ces yuav tsum yog laij yog xwb, yog tsis laij ces tej yuav liag rau nws yuav tuaj tsis tau no ces peb tsum laij, muab maiv laij li no na. Pab pab no thiab tab sis mas yuav tsum tau laij, yog tsis laij ces nws tsis tau, nws kuj tau laij na. Nyuaj kawg na, nyuaj nyuaj li na, tsis zoo laij li, nyuaj tshaj plaws li na. Pab pab ces laij nyuaj tsis laij tsis tau li na. Txiv nees los sab, lub maiv los sab na. Txiv nees mas tseem sab tshaj lub maiv thiab os, tus neeg vim rau qhov kav ntau ces pab pab zog ces muaj pob ntoo ntau kawg li na. Tab sis mas muab maiv laij tau kiag xwb, ua tiag laij tau kiag lawm na. Yuav tag li na, zoo me me thiab xwb ces tag lawm. No yog kuv tus dab laug na. Kuv tuaj rau nws laij thiab, tab sis mas tus nyuam qhuav laij tag lawm, kuv tsis nco qab kom nws thaij no ces nws tsis paub thaij no ces kuv nyuam qhuav laij tag na, ces nws tau los laij. Tab tom fu yus yuav ua na, fu ua tsheej haj tsheej haj li no. Qhuav ces yuav tau fu li no na, fu li no thiaj li yuav tsiab nplej rau ces thiaj li lo ywg dej rau na, thiaj li ywg dej rau thiaj yooj yim na. Ua ze ze nram vaj tse xwb, rau qhov tias ua deb deb tsis laj laj mus thiab tsis muaj av qhuav qhuav ces ywg tsis tau dej ces ua ze ze nram tsev xwb na. No neeg ua na. No xav peb tug na. Qhov no yog kuv poj niam thiab kuv niam tais thiab kuv tus txiv dab laug los ua na. Los peb tug ua na, kuv tuaj nrog tus dab laug laij, ces wb laij tag na. Wb laij tag ces yuav mus lawm na. Cov maiv mus tsev na, ces hais li no tiag na. Maiv mus nrawm thiab muaj zog kawg nkaus li na. Qhov tej yuj liam dav li no no, tseb li 10 pob noob xwb na. Liaj tsis tsawg me thiab ces 10 pob noob xwb. Ces ua qhov teb dav li no xwb na. Maj mam ua li no xwb na. Ua nyuaj kawg li os, maj mam ua tshawb li no du du xwb na. Phem dhau av tsis tshua zoo na ces mam mam ua du du no. Xws li ob hnub tho tau nplej na. Phem li os. Ua tej yuj liag tav su ces tsis muaj zaub noj su ces de ntsis qos ntoo mus kib ua su na. Zaub dab tsi noj ces de nplooj qos ntoo mus kib noj xwb na. Rau qhov tias hnub no qhuav qhuav ces zaub los tsis tuaj, zaub ntsuab los tsis tuaj thiab, ces de ntsis qos ntoo mus kib noj xwb na. Mos kawg li thiab na. Xav tias tej zaum coj mus kib noj mas tej zaum yuav qab thiab na. De ntsis qos ntoo mus kib noj lawm xwb na. Hnub no zaub ces khiav nyuaj kawg li. Nroj nyuam qhuav pib hlav nyob xwb ces zaub los tsis muaj thiab ces kawg noj nplooj qos ntoo xwb na. Txom nyem thiab ces nyiaj los tsis muaj nyiaj mus yuav nqaij noj thiab ces yuav noj ntsis qos ntoo xwb na. Ces noj li no ntau ntau zaus los lawm thiab xwb. pliag noj no kuv mam coj nej mus saib seb peb noj qab npaum li cas na. Tseem noj ntsis qaum ntoo. Tseb lawm no na. Tab tom tseb nplej rau na, tseb tas thiaj tseem yuav txaws rau thiab na. Tseb na, tseb ntsis nplej rau hauv no na. Peb tseb cov yoob cov yub no na, cov no hnub no yuav mus yuav los na. Peb mus yuav los kim kim los peb lam coj los ua li no puas tau noj tsis tau. Ua seb puas tuaj zoo thiab na. Tshav ntuj kub dhau thiab ces xyov puas tuaj thiab na. Tseb na, mam mam tseb tas ib kab zuj zus na. Tseb no seb tshav ntuj qhuav ces tej zaum yuav kwv dej tuaj ywg rau na. Qhov tias yog tsis muaj dej ywg ces ntshe tsam cov yub ho cov nplej ho tsis tuaj na. Ib tug tseb ua ntej na, ib tug tseb ua ntej, ib tug thiaj li maj mam muab hlau do lawv qab tuaj na, kom cov pob av thiaj li me me tsis loj ces txog thaum yuav rho mus cog ces thiaj li yooj yim na. Rau qhov tias muab hlau txawv xwb ces tej zaum cov nplej tuaj ces pob av loj loj ces tej zaum cov nplej yuav txawv tawv rho tsis tau ces thiab puas puas ces yuav los thiab xwb ces puas khuv xim na ces maj mam ua cov av mos mos tag mam li rho li ntawd coj los mus cog na. Cov av mos mos ces thaum twg yus rho txog sij hawm yus rho los rho yooj yooj yim, rho thiaj tsis nyuab na. Qhov tej yub liag ces dav li no na, tseb li 10 pob noob puas nkaus na. Ua teb dav dav kom cov yub es nws thiaj zoo zoo ces thiaj li tsis puas cov yub na yom. Rau qhov tias tseb tuab tuab ces cov yub nplej nws tuaj ces nws me me aiv no ces tsis zoo saib na, thiab tsis zoo coj mus cog thiab, nws me me qis taub ces coj mus cog ces yog muaj dej thiab ces dej puv thiab lauj ces yuav voob tag ces tsam ho tuag thiab ces yuav ua tseb sib zog es kom nws ho ib nyuag loj zog thiab nws siab siab tuaj na. Maj mam ua li no xwb, maj mam hu li no, maj mam hu li no, maj mam ua xwb na. Tsis paub siv zog kiag li ces maj mam ua li no xwb. Maj mam ua li no ces maj mam hu ua los mus xwb na. Ces ib tug tsev ua ntej maj mam tseb na, maj mam tseb ua ntej ces ob tug ncaws lawv qab, maj mam txaws rau kom nws ho zoo zoo na. Ob tug na, ib tug tseb ua ntej ces ob tug no maj mam txaws lawv qab tuaj na. Maj mam txaws kom cov av vov zoo rau nyob ze tsev thiab ces kom qaib ho tsis tshua pom thiab qaib tsis tshua tuaj raub thiab tuaj khaws na. Ces maj mam ua zoo zoo kom cov av vov zoo kom cov nplej tsis tawm tuaj na. Qhov tias cov nplej tawm nraud ces muaj qaib thiab ces tsam cov qaib ho tuaj khaws tag lawm thiab ces ho tsis los yub liag coj los cog na. Ces maj mam ua li no xwb. Los tus kuv tsuas los thaij li no rau peb sawv daws pom xwb na. Lwm zaus yog muaj sij hawm thiab yog ua dab tsi dua no los kuv mam li ho rov qab los thaij dua rau peb sawv daws pom thiab mam rov qab los thaij rau peb sawv daws saib peb Hmoob Nyab Laj lub neej thiab txoj kev khwv noj khwv haus zoo li cas thiab ho puas ua tau teb yooj liaj teb yooj yim los yog ua nyuab na. Nyob zoo na, tsoom phooj ywg sawv daws na, mus saib kuv tus muam ua teb yub liag na. Qhov teb yub liag dav npaum no na, ntxhab kawg li. Tshav ntuj los ntev ntev ces av tawv kawg nkaus li na. Tsis muaj leej twg ces nws ib leeg xwb, nws ib leeg tuaj ua xwb na. Ob tug me nyuam thiab nws xwb na. Ho kuv tus yawm yij ces mus ua zog lawm, deb deb lawm tsis tau los na. Ua peb hnub thiab tej zaum thiaj los. Qhov teb puag dav npaum li dav li no na, txog tom no los na. Nws tus txiv puas nyob tim tsev na? Maj mam txaws li no xwb na. Av tawv tawv li tsis los nag ces tshav ntuj los ntev, cov av no ces tawv tawv li na. Ces txawv muab hlau txawv xwb na. Ib leeg ua xwb ces tej zaum yuav tsis heev, ib hnub ces tej zaum los qhov me no xwb na. Peb yog Hmoob Nyab Laj no ua noj ua haus khwv npaum li no li na. Ob tug me nai nyob pem no na. Cov noob txhu cov no na. Ua noob ces mus yuav nram khw los ua tsheb xwb na.